Le fait qu'on ait accéléré la nomination de Amara à ce poste de chef, à ce grade de général a des visées. C'est vous qui êtes visés. Le fait aussi qu'on accélère cette passation de service, c'est pour faire croire que la communauté de la Basse-Côte est aussi impliquée dans ce qui se passe, alors qu'en réalité, nous savons très bien que c'est un clan qui prétend défendre l'intérêt du Mandeng, qui veut restaurer le respect et qui veut ramener, qui veut essuyer les larmes du Mandeng de 85. C'est archi faux. C'est des gens qui veulent tout simplement nous entraîner dans un gouffre, dans un trou, déchirer le tissu social et régler des comptes qui sont propres à eux. N'acceptons pas cela. Donc, jamaa Lagine on faamii ɗoo. Sadiba Coulibaly, mi wowlini non gibi nde ñande. O mo ɓe innata ɗoo Ismaël Keita, mo ɓe inni on wondema himo wujji otowal, himo waɗi kamiyowal muti. Ko yeeyoowo conndi, ko kamɓe woni ɓe faami conndi ndi ɓe woni e yeyde ndin. Gibi oya bato nannganooɗo ka ndiyan. O yi'i ɗoo taw ɓe ƴetti, ɓe noomi kanko, ɓe waɗi oya grade. Kañum Amara, ɓe jonni mo grade général. Ko Amara ɓe faalano addude ka poste ɗo, mo tawata ko ɗon baabe makko wonno. Jara Kamara, en fof hiɗen anndi, chef d'état-major on fewndo Lansana Conté feƴƴinayno, Allah hinno mo yaafo. Ko hombo wonno chef d'état-major? Ko kanko baaben Amara. Ko honɗum woni ko débarquira? En fof en suivi fewndo ɓe nannguno narcotrafiquant ɓe ɓen Lagine, fewndo ɓe en wonno e ɓe en Ousmane Conté. En fof en nanii ɗon ko baaben makko e ko tawno Dadis hersiniiɓe. Hannde ɗo, même ce procès de 28 septembre, c'est un règlement de compte. Ils sont en train de vouloir venger et se venger sur Dadis Camara et les Michel Lama, l'armée républicaine, ceux qui sont en forêt ont compris cela et ont décidé. Ça ne vous a pas tiqué que dans ce procès, qu'on ne fasse venir que des éléments de la même ethnie, la forêt, et les éléments konianké? Ils étaient les seuls au sein de l'armée. Pourquoi le général Sékouba Konaté n'est pas convoqué? Pourquoi Moussa Keita n'est pas convoqué à la barre? Nous vous l'avons dit, nous avons compris ce qui est prétendu aujourd'hui comme étant un procès. Ce n'est pas un procès, c'est un simulacre de procès. Ça ne marchera pas. Donc, là-dessus, il faudrait que la population guinéenne se réveille, qu'elle sache que le poteau rose a éclaté et l'armée à sa tête, le général Coulibaly, ont compris qu'ils doivent prendre leurs responsabilités. Et le fait qu'on le désarme aujourd'hui, c'est une façon de le mettre en faiblesse avant de l'éliminer. Donc, nous appelons l'armée républicaine de se tenir autour de lui, de savoir que si lui, il saute, ils seront éliminés l'un après l'autre. C'est un projet bien huilé, bien ourdi, qui vise à éliminer toute voix qui va contester au sein de l'armée, parce que ce qu'il vise, c'est de faire une armée monocolore, monoethnique, à sa tête, lui et le général Idi Amin, toutes ces personnes qui sont extrémistes, tout simplement pour nous imposer des choses qui ne vont pas nous arranger. Donc, quelqu'un a dit ici, Kerfala Kamara. Tout ce que vous devez savoir, c'est que, hannde ɗo ka fewndiɗen ka jemma ɗo, en noddi armée guinéen on yo ɓe finu. Kanko Sadiba o finii ko yo anndi o salike, o yahaali ka on poste ɗo. Décret on non nani ko wi'i ɗo. Ɓe wi'i ko gouverneur Kindiya on edda adda ka ɗuma ɗa. Ɓe wowlaali ko hombo remplace, ayna ina nder goɗɗo alano ɗon. En fof le en nani décret ino ɗon ko Sadiba woni ɗon. Kanko Sadiba, ko ɗum woni ɓe reeyi mo e nder armée on. Ɓe décidi wonde maɓɓe éliminay mo. Kanko kadi non o faami ɗum ɗon. Fine, population guinéenne, andon, fe fa fe, ko ɓe fokkintini ɗo ko waɗugol e hoore mum, il faudrait pas qu'on laisse cela, parce qu'on laisse cela passer. Ça ne passera pas. En yii ɗo sukaaɓe ɓe wari ɓen. On yii ɗo kañum kadi en andi ka armée e laamuuji ɗin fof, c'est les mêmes personnes wonno warde. On fof on anditi photo kuma paykun, kun wani ndera, warano kun ka nder toilette. Kun ɓe fuɗɗi jokkude, fewndo élection ji ɗin 2020 ɗo waɗi. O dogi, o yehi, o naatoyi ka nder hurgo, ka nder hurgo ton ɓe ari ɓe felli mo. Ko ɓe felli mo kon kadi ko ɗi karabinji ɗin, ko ɗin ɓe felliri mo. Hoore nden nde lanci ngaandi ndi waali to. Kun paykun ko ɓe yii ɗo waraama, on fof o yii o photo ɗo. Wo ko otowal ari yaaɓi mo. Ko honno otowal yaaɓirta hoore makko nden? Tawa ko on côté ɗon tun lancoto, yeeso makko ngon muncaaki, batte pineere alaa ka yeeso makko. Ko karabinji ɓe jogii, ko ɗin ɓe woni e fellirde yimɓe ɓen. C'est le même système. Ko ɓe wonɓe ka groupement des forces spéciales ɗo wonno warde jamaa on.